आकाशवाणी इम्फाल निंगथौखोंगजम सुनी न पाउ पाजरी अहानबदा मरुइबा पाउ सही असिगी ओइना मणिपुरदा ngarang na khwaidigi wangba changda म्युइ चामा मरी नौनो कोविड-19 पॉजिटिव ओइखि नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट की बेनिफिशियरी कोटी मरफुरोमदा केंद्र सरकारना मे अमसुंग जुन थागी ओइना म्युइ अमममदा किलोग्राम 5 गी चांगदा लेना चेंग पिरगनि हाइरि अमसुंग तरेसुबा तांककी राज्य विधानसभा की मिखल पांगथोकदौरिबा नोंगचुब बेंगोलदा भोट खोमगी थबक खमथेंग कल्ले लेबाग असिदा कोविड-19 की लाइचत अमुहना संदोरकलिबा असिगी येंगलगा सेक्सिन बवाटपगी थवोंगसिंग तोपिनबा हाइजरी तंगाई फदबा सेक्सुअल थौरांगसिंग ngang na chatpaga loinana sahi 95 gi mathakta leiba miyoi khudingmak sungsoi soidana vaccine kapthokpiyu yumdagi hek chathokpada face mask upiyu mi amaga gi marakta foot taruk lapna leibiyu mai mit amadi khut sa toina hamdoktuna tarutana na thambiyu hauzik mapungoiba pau sahi asigi oina manipur da ngarangna khwaidigi wangba changda miyoi chama mari nौनो covid-19 positive oiki covid-19 command control room na ngarang midang thokiba chirol madahai राज्य सिदा कोविड-19 पॉजिटिव ओइबा अपुनबा मसिंग लिसिंग कुंट्रा सामा यांखै माथोइ सुरे हौकिबा पुंग कुनमरी द म्युइ चाम लिसिंग अमा साट्रेट मरपुद्रा तारे टेस्ट तौबगी मनुंगदा म्युइ चाम मरी पॉजिटिव ओइबा थेंगनखि हौजिक फावबदा राज्य सिगी ओइना टेस्ट तौकिबा अपुनबा सैंपल मसिंग लाख तरुक लिसिंग अमा चाट्रुक सुरे हौकिबा पुंग कुनमरी द म्युइ कुंतरेट लैना आस्ता नाबदगी फगलकी मसि थारगा नाबा फगलकी अपुनबा मसिंग लिसिंग कुनमापन सामा मरफु सुरे नाबा फगलपुगी चांगसादा मरपुद्रा तरुक 10.33 हंथरकले हौजिक एक्टिव केस समगा मरपुद्रा लेरी कोविड-19 लाइचत हेंगलकपदगी ओरकलिबा फिबम असिगी खुदोंग चाबा लौदुना नोमगी संगदा याद्रबा पोलमसिंगी ममल कारबारवाला सिंगना ममल हेंदना योननमा महिरोय लुपसिंग एमसु मसुंग एमएसएम ना अकन वाफम फोंदोरकले ओरकलिबा फिबम असिगी येंगलगा एमएसएम ना ngarang इम्फाल गी मरोइबा मफम खरादा दुकान सिंगदा चंगदुना पोचगी ममल हेना योनब्रा हाइबदु चेक तौखरे मदुदा एसओपी ngakतना मार्क्स उपतबा अमदी सोशल डिस्टेंसिंग तौदबा मोंगदा पोट योनबा अमदी लेबा थेंगरकी हाइरे रिम्स की महिरोय सनातोन मिसी की मतांगदा दरकार लेबा थबकसिंग अथुबा मतमदा थबकतो ओंथोंगनबा जस्टिस फॉर सनातोन अथोकपम खुराई थांगजम लेकाइना फोंदोरकले लुबसिना थोकपा चिरोल मदा हाय मिसी असिगी मतांगदा अथुबा मतमदा एफआईआर लोखतकदबनी लेखिद्रबा महिरोय असिना लेरंबा हॉस्टल वार्डन वहंग पहंग तौगदबनी मथौ मसक खंगदबा डायरेक्टर मदी दिन एकेडमिक सस्पेंड तौगदबनी मतम हेलाबा मैजिस्ट्रेट इंक्वायरी लुइसिंदुना मदुगी रिपोर्ट इमुंग मनुंगदा फंगनगदबनी महिरोय असि हातबदा चेनबा खुदिंगमक अथुबा मतमदा पुथोक्तुना मतिक चाबा दंडी पीगदबनी हारिबा दाबीसिंग असि था असिगी कुंतरु फाउबुगी मनुंगदा थबकतो ओंथोक्त्रबदी अकनबा खोंगजंग संगसिलगनी हाइना चिरोलसिना मखा ताना फोंदोरकली थौबाल डिस्ट्रिक्ट पुलिस कमांडोना 38 सुबह साम राइफल्स की कांबू अमगा पुन्ना लंगथवाल खुलगी मपादा लंबी अचत ओक्सिंग चेक तौबदा आइना थिंखरबा लालहौलुप यूएनएलएफ की लेफ्टिनेंट अमा फारे अखोगी थौबाल पाउमीना पुलिस की पाउपलदुना हाई फारबा म्युएदु खोंगजोंग पुलिस स्टेशन दा मखाताबा थबक लखनबगी दमक सिनखरे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की थागी उन संदोकपा रेडियो प्रोग्राम मन की बात थासी कुनमंगा की अयुक पुंग 13 दा संदोकनी थौरमसी आकाशवाणी इम्फाल नसु कंगला अमसुंग संगाई चेनेल अनिमक्ता संदोक्तुना तहनगनी प्रधानमंत्री न वांगांग बहेक लोइबगा मदुगी मणिपुरी वाहन तोक संदोकनी मसी नुमित असिमकी नुमिदांग पुंग 9 दसु अमुगने संदोकनी आकाशवाणी चुराचांदपुर एलआरएस दसु संदोकनी डायलेक्ट सिंग मार पाइटे कबुई थादौ माओ मसुंग तांखुल लोंदना मथंग नुमित संदोकनी ताबिरिबा पावसी आकाशवाणी इम्फाल दगिनी कोविड-19 की सेकेंड वेव की अवाब चैथिंग फंगलबा नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट की बेनिफिशियरी कोटी मरफू रोमदा नरेंद्र मोदी न लुचिंगबा केंद्र की एनडीए सरकारना मे अमसुंग जुन थागी ओइना मियोय अमममदा किलोग्राम 5 की चांगदा चेंग लेमना पिरगनी थौरांग असि प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना की मखादा पाइखतकदबनी थौरांग असिगिदमक केंद्रना लुपा कोटी 13 सादिंग तौगनी नप्सागी तोंगान कैटेगरी अनि अंदतया अन्न योजना AAY अमसुंग प्रायोरिटी हाउस होल्डर्स PHS अनिमकना खुदोंग चाबसी पिगनी मसी बेनिफिशियरी सिंगना हानना थागी ओइना फंगलिबा चेंगी चांग अदुगी मथक्ता पिगदबनी
Pradhanmantri Narendra Modi na ngasi Panchayati Raj Nimita Swamidba Scheme gi makhada e-property card sing amasung National Panchayat Awards lisingani kunmatoi video conferencing gi khutangda yenthokani thauramasi Akashwani na numidung pung 12 dagi live oina sandoktuna miyamda tahangani masi AIR live news ta zu taba phangbigani Akashwani Imphal na su mathauramasi Kangla channel da sandokani masina maram oiraga Akashwani Imphal gi numidung bagi Manipuri pau sangai channel khakta da sandokani Lebaga si da hoki pung kun marida myoy lak ahum lising kuntrani toy chatet kuntra nauna COVID-19 positive oiba thengnare masi tharaga apunba case masing koti ama lakhumbuni toy lising humbu doi chatruk marpudra manga sure haksel mantraloi na hai haiba matam asida myoy lak ama lising marpudra doi sani humbudra mapan naba paduna di charge tawki masi tharaga hauzik phawbada naba phagalakpa apunba masing koti ama lak kuntra taruk lising nipunipan sama yankhai mapan sure naba phagalakpagi changchada Marpu doi dasmik marpudra mapan anida lairi hauzik lebaga sida COVID-19 active case lak kun mari lising kun nipan chatruk tarataruk lairi haukiba pung kun mari da laina asna naba miyoi lising ani sani humpu doi siki masi tharaga hauzik phawbada laichit asigi siki bamigi masing lakama lising marpu taruk jamapan kun sure maraka sida hauzik phawbada lebaga sida miyoi koti 13 lak yankhai mari lising humbudra nipan sambri kunda covid ki vaccine kapkhre Tari suba tangka ki Raja Bidhan Sabha Mikhal Pangthok kadoriba Nongchu Bengal da vote kombagi thabak kham thengna kale COVID-19 gi laisat hengalagli basigi yanglaga election commission na road show pad yatra amasung gari sizinaduna pangthokpa mikhal gi rally sing thingkhre rajniti dol singna vote kombagi thabak ta covid ki sana kanglun sing ningthina ngakna basu khangali mikhal ga mari leinaba pangthokpa mitin da mioi changa dagi hena punba yaroi hairi athingba sing asi mikhal loijiba phabu chanagani numida pung 3 tagi numit ayuk pung 10 phawba Mikhal gi mari lena bathabak thawram mata pangthok tanaba commissiona athingba thamkhare Imphal ngasi phongba pauche singi maroiba pausingi damak hauzik Ngangom Kiran leire Kiran Thagat cheri Suni Imphal ngasi phongba pauche singda maroina phongneriba pau khara panba tarabadi ngarang khongjom lan gi ningsing thoram pangthokibagi pau COVID-19 gi mari lena pau singa masung kaubru laifamlan gi matang da phongdok narakpa tongan pau singa sin haibatai Sangai Express Manipuri da Khongjom Langi Athoba Singda Haikat Laikat Tamkre Haina Chief Minister N. Biren Laikat Pagi photo amaga konana ahan headline tawri Pung kunmari da mi chama mari positive oiki haiba paw masu pawchi asigani shuba headline tawri Pongna phamda Chief Minister na lusingduna Khongjom Landa thawai kat khra bathoba singda ikai khumna utkre haina ahan headline tawri Sahi asigi khwaidigi wangbo oina haukiwa pung kunmari da mi chama subna mari positive oire India apunbagi oina nauna mi lak ahum lising kuntra nithoi satret kuntra positive oiki haiba pawmsu pawchi asigani shuba headline tawri Naharol gi thaudangda covid ki athing bulaibana khongjom de mamingtagi pangthokre laibak ki damak kathokpagi wakhalon ga loinana hingmina si haiba chief minister gi wafumna ahan headline tawri Kaubru chingda lai kurumba chatpada kanamatana ayatpa piba yaroi apunbagi saktamda nungsinadana basingchap tharakpa thingmina si haiba minister letpau haukip ki wafamsu pausi asigi ahan balamai da phongli irai bakta kaubru laifamda yanarakliba asi chingtam nungsinabagi khudam la haiba MPCC gi president Govindas Konthokjong gi wafam ahan balamai da phongli Sel Express ta Khongjom Lan gi chama kuntra subuning sing thorom state ki thakta pangthokre ipa ipu singi khudung induna Kanglup singi marakta amatu aina punsinduna sakhutpa purukna bo hona minarasi haiba chief minister gi wafumna ahan headline tawri sana lebakta manipur hauki opung kunmari gi manungda mioi chama mari covid positive oikre positive oiduna home isolation tawba ama leikhidre imung manungna poloi thokre haina headline tawduna phongli huyal lan fawda khongjom lan phamda thawai kat khraba thaw sing phamda ikai khumna utkre phurupum namakna ingna singna leimina se haiba chief minister gi wafumna ahan headline tawri Shanghai Express English ta Myanmar da military junta na drone amadi RPG season aduna attack chatharak padagi laibak adugi lawmaker sing Mizoram da chansilak pu yaure haina headline tawri People's Chronicle da December 13 dagi matung da khwaidigi wangbo oina covid kanabu case chama mari thengna ki haina ahan headline tawri Imphal Free Press ta COVID-19 ganabu positive case chama hen khre haina ahan headline tawri Morning Bell da Sorachanpur gi health workers in ban sogot pasing na healthcare worker nu pmada ka hen thong chathatuna attack tokiba du yaning do phongdoktuna khongjang changsin khiwgi paw headline tawri Manipur Mail da covid kena wo case chama mari thengnare hain headline tawri suni Thagachari Kiran loshilakpada
COVID-19 ngakthoknaba face mask uppa futaruk lapnana leiba khutsa amadi mai mi taru tanana thamba haiba achamba thawong ahum asi ngangna chatpinaba amuhana ningsingjari aroibada maroiba paw amu sahi asigi oina Manipur da ngarang na khwaidigi wangba changda mioi chama mari nowna COVID-19 positive oiki National Food Security Act ki beneficiary koti marphurom da Kendra Sarkar na May amasung June thagi oina mioi amamam da kilogram 5 gi changda lemna chengpiragani hairi amasung Tare suba tangka ki Rajya Vidhan Sabha ki Mikhal pangthokadoriba Nongchu Bengal da vote kombigi thabak kham thengna kali pauloi jare